verse number 18. Siye verse number 20. Tell us sifunde njengoba siqalile sithandaza namhlanje sawuyeka ukuthandaza olwesihlanu ekuseni makholwa ngo-5 apha ethendeni siyathandaza kasike ngo-5 lowasemalanga xa seluphumile emsebenzini ungenzi into kwileqe la hour yokuthandaza siyefana abathandekayo njengoba sithandaza nje inkqubo yethu nangokuya esingabantu ebeqhuba nje uba ngoku siyathandaza u-amen khona yes sizathandaza ngegama siyathanda abantu abayibhaptizweni ngokusukela namhlanje siyawuloko sibabeka izandla ingaske kungabikho umuntu oyawuphinde angabikho ethendeni siyefana yes siwela namhlanje siyawubeka izandla nthile kade bewubhaptizwa abantu abaya ebhaptizweni sicacisile ukuba umuntu uyayibhaptizwa uthatha isigqibo asithathayo xa ya ebhaptizweni verse number 1 25 kaGenesis verse number 1 Genesis 25 sokondaba yethu uYakobo usikelwa nguThixo eBhetele wathi uThixo kuYakobi hamba ngoku uyokuhlala eBhetele uze ufike undenzele iqonga lamadini apho mna la Thixo wavela kuwe xeshikweni ubaleka umkhulu wakho Esau Yakobi ke wayalintsapho nezicaka zakhe wathi wayiyalela intsapho yakhe nezicaka zakhe yahlukanani noThixo basemzini abaphakathi kwenu ngoba uThixo akasikeleli umuntu engahlukananga noThixo ebekade ebathandaza before uThixo asikelele abantu bayehlukana nezinto uThixo angasithandiyo akasikeleli uThixo umuntu osahleli kwizinto uThixo angevaniyo nazo ninxibe impahla zimbi uthi ke lo mbhali lilahle litshintshe nendlela yokunxiba siyavana litshintshe nantoni indlela yokunxiba uguqukile zanto ibangela uba sitshisa ibhlukwe ezi bezinxitywa ngamantombazane nabesifazane xa umuntu eguquka utshintsha nendlela yantoni akekho umuntu oguqukileyo uphinda anxibe ngola hlobo ebelulo le nto ifuna uyazi uqala xa uba indlela yokunxiba xa uguqukile iyathini yatshintsha awuphinde unxibe ngendlela ubunxibe ngayo ungekakholwa kukani niyeke nitshintshe nendlela iphinde nitshintshe nendlela yantoni ukunxiba yahlukanani noThixo basemzini abaphakathi kwenu abaphakathi kwenu nihlambuluke nenze njani bakholwa nihlambuluke ninxibe impahla zimbi abantu abaninzi bathi kuthi banangxaki nesinxibo nayo kakhulu yona nto funeka uba nalapha kwakho xa ungumzalwane inqanda xa ungumntu ongumzalwane nqanda uvumela yonke into ebantwaneni nqanda abantwana banamhlanje ke banelishwa lokukhuliswa ngabazali abangakwazi ukuthi hayi nqanda ikwandinceda ndipha amantombazane bakwam noosista bam aba sisters zami
unxitywa bhulukhwe phaya. Abazala aba baphila into abayithandayo emakhayeni abo, abangeni phaa kwam ngebhulukhwe. Umuntu ujika ngapha kwegeyiti kwam, kokowabo kukwam. Utshintsha indlela yokunxiba xa umuntu eguqukile. Iyavana makholwa. Ayikho umuntu osenziweyo uhamba ngebhulukhwe esitratweni mhlawumbe neke umzimba wakhe ebantwini kweli lizwe elikhohlakele esithi unoThixo unomoya ingcwele othetha. Uyaxoka lo mntu lowo. Umuntu othandazayo ongathandazi anxibe kakubi ethandaza. Kaloku emthandazweni kuyathethwa noThixo akulungisa isimilo. Uthi akuthini uThixo? Alungisa isimilo lwesindlela yokunxiba. Le nto ayinakuvuma, umyeni yami uyandivumela uba ndiyinxibe ibhulukhwe, ayinakuvumelana nabayeni ekukholweni. Siyevana uba ndithini? Awuvunyelwana nabayeni ukukho kwinkolo. Umathile nomyeni ongaye kumfazi nxiba ibhulukhwe. Umathe kakhulu loo ndoda leyo. Yabona indoda eye kumfazi anxiba ibhulukhwe imathile. Ngoba isidima somntu, isithunzi somfazi, indlela anxibe ngayo. Idignity yomntu, indlela onxibe ngayo. Xa nomntu ongumfana nendoda xa inxibe imipitswana yebhulukhwana nje, imipitswana nje yebhulukhwana, into eyibambileyo iimbande zibe nca, ngathi inxibe ipeyinti ihodu. Ikholo. Akekho umuntu onxiba ngolu hlobo akholwa. Into nayo isimo sokungaguquki kwabantu. Xa ungaguqukanga soze uyibone nendlela yokunxiba. Ndiyandiba ndithi apha ekukhuleni kwixesha okukhule ndithetha ungakhohlwa unxibe izikhindana zakho, into ezidala awubakhona awusemntwana gijime ngoba inkwenkwana phaa. Bekwixesha lokuthiwa umntu uyokweluswa. Umntu owelusileyo wayengazinxibi ibhulukhwe zobukhwenkwe, wayetshintsha kwayimpahla le kuthiwa yimpahla yamakhwenkwe le, angaphinda abuyele empahleni yamakhwenkwe. Ngoku bavele kwelukweni baphinde babe ngamakhwenkwe, ube yilaa nto buyiyo. Nobudala buyanqanda umntu ebudala ayizompahla ezifaneleyo. Ubudala buthetha apha kuwe. Intona abantu banamhlanje abakhuli, ingqondo ayikhuli. Kukhula nje imizimba inyuke. Ingqondo le yabantu banamhlanje ayikhuli. Yabona ke kakhulu ingqondo ungenaThixo, uphinde ungancedwa nanguThixo, uphinde ungancedwa ngumoya ingcwele seye kuwe, ungoku uthiwani. Ngoba uguqukanga uzawunxiba ngale ndlela icawa enxiba ngayo, because icawa ikunxibisa ikuyeke wenze mathanda because ifuna imali yakho, icenge imali apha kuwe. Le nto ikuyekayo but inguquko yona lethi siguqukile, andiziye emanzini siguqukile, funeke sibone guquko. Thina zange abantu beguquka sisibhulukhwe bebezinxiba, siyevana abantu abebethini bezinxiba ngoba bakhuzwa indlela ongeguquka. Mhlawumbi umntwana ndititshe eBhayibhile yipile mfowethu, yipile. Yahlukanani noThixo abasemzini abaphakathi kwenu. Yabona zayithanda le nto ezi-social media zasinceda ngoba sishumayizane nabo kodwa sishumayisa iSouth Africa yonke. Kweze uba banyakame aba balahlekisa abantu bathi ibhulukhwe ifanele amasinito, banyakame. Usindiso xa ulufumene waguquka, nendlela yokunxiba mayikuxele uba utheni, utshintshile. Utheni uzawuthi utshintshile kodwa ube yintombazane amakhwenkwe onke ahambe bona wona asemveni kwakho, asemveni kwakho ngoba uyadayisa. Andithi unxiba impahla yokudayisa, andithi unxiba impahla yokudayisa abe nathi. Ibhulukhwe, utata zala ibhulukhwe, ngunyana ibhulukhwe, umama zala ibhulukhwe, umakoti ibhulukhwe,
umntana ubhulukile. Madoda, hlela madoda kulo msebenzi. Sibheka aphi madoda? Sibheka aphi? Emanzini. Sibheka aphi madoda? Siya nabantu abatheni abahlambulukileyo banxiba mpahla zimbi ngoba bafuna ukuyobona abana babantu. Uthixo. Funda standards kawulesi. Hlukana Thixo apha Kanalo Thixo baphakathi kwenu. hlambuluke Hlambuluke. ngobe impahla zimbi. Nxibani impahla zinjani? Leli kazule lapha eBhayibheli. Lisike lapha ilahle. Yenze uba nizophila kamani ungayifundi lapha phezulu vele uyikhazule ingabikwa apha eBhayibheli. Le zonke le foni ni vele uyidelete. Delete iBhayibheli yonke kaloku. Andithi ukho nivesi ongasifuni. Vele uyidelete. Vele uyisuse lapha uGenesis ndiyamcika. Hamba standards now sinabantu abanjani abafuneke bethe awunothi uhlambulukile impahla yakho ingahlambuluki. Hlambuluke ngaphakathi. Hlambuluke phi? Uyavuya uhlambuluke ngaphakathi. Kanti makhosikazi yekani uba ngabafazi abangafuni ukuthwala. Mina ngibheka phakathi sani uba ngabafazi abahamba ngamakhaya abangafuni ukuthwala. Yekani lento ufuna ukuhamba ngentloko ndibe ngabafazi abafuna ukuhamba ngentloko nivumele nabayeni benu. iBhayibheli itsho ithi umfazi ongathwaliyo udelela indoda yakhe. Asinayo ke ngoku umuntu odelela indoda yakhe ephethe bani. Abantu balahlekisa kakhulu. iBhayibheli ayidlali ithi awuxabananga noThixo kodwa udelela abantu. Ngoku ke ngukhona umuntu obheka ezulwini ongahloniphiyo. Igama lenkosi linisengela phansi kakhulu. Ifreedom le yevangeli yenza ama-freedom. Abantu abenze ivangeli baliyekelele isivangeli banganifundisi ngendlela efana nifundiswe ngayo. Bacenga imali yenu. Isizathu sokuba ningena ningaguqukanga. Ngoku xa umuntu engaguqukanga ukwathetha ngendlela emakanxibe ngayo uyaqhubeka. Uyathini lo mntu? Uyaqhubeka. Awuhamba nemali yami. Hamba nayo. Abefundisi balambile kakhulu. Bantu balambe kakhulu. Xa ukhonza uThixo ushumayela ivangeli kaKristu awondliwa ngabantu, wondliwa nguThixo. Sibheka phi? Yenza uba ukhonze uzilahle kodwa inyani isuxelele. And uba ngoko ready ukuvumelana noThixo ngezinto afuna ube nazo. Suya nasemanzini ukubhaptizwa useneenkani zakho nezinto ongazuhambelana nazo. Because once usindiswe uguquke uyakuyeka ukuphila ukuthanda kwakho. Uyakuthini? Intando yakho uyayeka. Ayikho indlela ebheke ezulwini ehamba lapho wena uthanda khona. Ikhona indlela ebheke ezulwini. Yona ayihambi kule ndlela uyifunayo. Funda. Verse number 3. Zakumka apha. Zomka. Sifudukele eBhetele. Sifudukele eBhetele. Apho ndiyakumisa khona iqonga lamadini loThixo. Apho ndiyumisa khona iqonga lamadini woThixo wam. Nobesoloko enam naphi. Nobesoloko enam naphi na. Sizopho yakho butshilo wagqiba hlukana nesithixo senu hlambuluka. Sintshani indlela lena enxiba ngayo. Bazi baba benxiba njalo kodwa indlela yokutshintsha yokunxiba iyatshintsha xa uguqukile. Verse number 4. Bazikhupha ke izithixo zasemzini. Baqala abantu basikhupha izithixo zasemzini. Bazinika uYakobi kunye naloo macici Bathatha izithixo zasemzini namacici bawathini. So amacici akanxitywa xa ukho. Uyabona bazawukhululwa ngamacici xa uye emanzini. Awuzovuka uphinde ubuyele. Andithi kuthiwa athathu. Athiwane. Funda mfoka ba. Uyabona ezikonzweni njengoba kugorgeous kangaka nje. Into yoba abantu bahambe ecakwe noquko. Bahambe ecakwa ntoni?
ngoku nina nikopa into ethandwa ngumama umfundisikazi walapha. Thanda into nina ninxiba ngendlela umfundisikazi onxiba ngayo. Umfundisikazi. Umfundisi wabo uthanda itayithi yakhe nani nizamele ezitayithi. Ubona namagqabaza namadiyathi. Yemathanda, mamumpe ungani wazokuqalisa uguga ubuyele emva. Thixo. Hayi. Siyaya. Niyaya ezulwini? Ibandla likaJesu xa linabantu abaphendukile babona bebahle bengazenzanga ubuhle bebahle bengazenzanga buhle. Funda incwadi kaHosea chapter 2 masiyifunde na amacici ke ayayekwa xa abantu besisini. Ujumayela impahla kajumayela imoya, ujumayela impahla sisemoyeni. Sisenini? Sisemoyeni ngosihleli kumoya. Sihleli kubantu abadawo asikhula sikhuleni. Sikhule ngayo. Sikhule uba sikwazi ukuxelela indlela le yomcimbi akakhulanga ukujajisayo umuntu ukholo. Siyevana mfoka baba. Amen. Omlandela uYesu. Somlandela yonke indawo. Somlandela uJesu. Omlandela lo. Omlandela lo. Omlandela lo. Omlandela ngo. Omlandela nami omlandela. Apho. Eyakhona. Omlandela lo. Omlandela. Omlandela ke nomna. Yonke indawo yonke awo. Omlandela nomla. Omlandela apho yakhona ke apho eyakhona umntande. Hlambulukani ke nendlela yokunxiba nitshintshe. Hosea chapter 2 verse number 2. Nithi indlela yokunxiba itshintshe bamumcela. Indlela yokunxiba. Yabona lungisa umuntu ecaweni xa engena kuthiwa sisi am yokunxiba kakuhle. Siyevana. Yalungisa umuntu ecaweni. Uyathiwa umuntu yalungisa umuntu enkonzweni. Unxibe kakuhle. Awufunde ke mfoka ba ukhona ubani okwazi ufunda isilungu mina ndaphuma ngelesizwe. NLT version. New living translation. Yabona into endifuna unicazela, ndifuna unicazela nje ukuba xa nilahleka kodwa sinixiva. Uhlube izolo. Izolo lakho lihlube. Lithi nithe niguquke nitshintshe niyaphi ngo niyongcwaba izolo le nendlela ke manixube niyo
Uba sinceda. Amen. Ukhona okwazi ukufundisa. Bring Hosea chapter 2, verse number 2. Charges against an unfaithful wife. Verse number 2. Uyabona apha. Thixo apha. Athi inkokheli ngenxa yeba. Ebelinge na. Isithini. Menzela uThixo wamenzela umbono. Atha inkosikazi leyakhe usekelisa ngani uThixo inkosikazi yakhe. Nani yazi. Misa ngaphambili njengenkosikazi engathembekanga. uThixo ebhekise kwibandla lakhe elingathanga. Atha lo muntu ufunda. Now bring charges against Israel, your mother, for she is no longer my wife, No longer my. and I am no longer her husband. Tell her to remove the prostitute makeup Usuthi noSirayeli wakwazifaka entweni nguSirayeli newile. Ibandla namhlanje linguSirayeli etheni. Ewile. Yazelma. Into kokuthiwa mazisuswe nezinxibile. Ikazo leyo. Uphinde nifunde iphi ngoba funda nazo kuthiwa remove igama lethi remove lithini andifundanga kunethini itsho njalo niyayazi yenzela uba xa uzifake ezi zinto babone bembondombondo abanye bezipeyinte beluhlaza benjani yonke loo nto abayenzayo abantu nazi uba nguSirayeli ewile. uThixo wathi masithini nto nilale ezinxebeni nabefundisi benu abanilahlekisayo benishumayeza into engekhoyo beniyeka bengakwazi ukuthi hayi. Abantu zabeguqukile khona into ezisuswayo apha. her Yabona itshumayelo leyo ungabi namoya andithi abamoya. Andithi asinanje kunamoya ndayiphi lena unika lento kwenza uba nabo abakude bayive. Umntu yabona abantu bazifaka iinzipho kuthiwa nguprofethi iinzipho zakhe zimbi. prophetess. Ayo prophet nje inotest. Into elusikiza ubhekile uba lo mntu okwazi noba ngubani nguye. Awumadoda zimbi izinto ezenziwa ngamasindiswa amanye. Umuntu kuthiwa ungumprofethi ufaka iinzipho ezizoyikisa abantu iinzipho kwawunina noyise akamazi nje zangazala into enje yoniwe mhla yasindiswa lento nakala le yayimpundulo kodwa ke ngumprofethi odumileyo ojikeleza ihlabathi lo muntu onje because ufika kwixesha elibi labantu abangazange baguquke. Into ezulwini yamanga yilento ngoba lento iyamkanyela uthi zangu ndenze kakuhle Thixo wavama undenze ndayikati yanenzipho ezinde. Ubone suku manje madoda uyayibona le umuntu otheni lo muntu uzoninika ilizwi likaThixo lo muntu uzawuthetha ngoThixo mbheke ngaphakathi ngaphandle into uthi kwayidalile wayimotsha lo muntu waveza nto yimbi. Abantu bazikhala
ekhalayo ekhala uThixo uba Thixo undenzele ndanje kwafama namehlo aluhlaza nemilomo ebovu beyipiko wayiphazama Thixo. aphazama zawundenze ngendlela Thixo kuthi umuntu ome phambili esithi uyaprofeta unomoya kaThixo akekho into onomoya kaThixo madoda ongazengezela yena asifakele remove andithi nithi remove nithi makasose nithi antsule le nto udala mna ndikhumzanga phinda Tell her to remove the prostitute makeup yiphinde le nto manantsika enzela uba ivakale njengoba siyodibhaptiza nje uba nikho ready ukususa izinto apha kuni enizifake nina kuzo sabuye emanzini yodlala ngamanzi xa ningazukwazi uvumelana noThixo kwizinto efuneka nisuse kuzo sami umane nibhakama isandla phanithi nimvila nimvanga ubani susani izinto wena ukuthi umuntu uyaguquka ubuyiseka back kwi-original yakhe yena madoda hayi sifikela kumntu ophethe lo nje ingxaki yileyo kuba mhlazana kwanda into obumshumayeli xa yoshumayela azi into yoba ukushumayela kunemali ekuhamba nakho mhlazana umntu wazi ukuba xa eyoshumayela kukho into azabuya nayo ekushumayeleni mhla abantu bayeke into efamba bazi mhlazana nje abantu bafumana imali ekushumayeleni bavele bacinga babona ukushumayela oku ngumsebenzi funda nikho ekhathazekile omama nosisi onke nicinga ezaa nto zipha emakhaya benizithenge ngexabiso ziyadura ke nento yo Thixo wasezulwini umfumene Yesu umfumene uzawuremove to remove the prostitute makeup from her face thekisa ngemizimba ukuthi wena xa uyifaka nawe nkosi yam uyarentisa ngoku njengoba besinziwe nje basela notywala basela notywala banamhlanje abantu abathi bakholwa basiweshipasi basilutywala bancedwa zeza makeup kwezi butywala bungusithele hayi uthi ubusuku ngenye imini abandathi aba batshata namhlanje basengxakini sendizazithi intombi bayetshata emhlophe siba ngathi ayimhlophe omnye othi emveni kweveke ngokuye umbona udibana edolobheni wehluke complete andithi unefoto 14 ubhekele usefowunini kumbona pha ubhekele udibana uba ngangiyo hayi ngoyithi le ntwana madoda isambona nje ngoba buhle bakhe ngoba engathi uvele zinye ze-divorce ezininzi zenziwa ngulo mlungu mani umnantsika mani mani heyi akasemhle ngale mini atshata ngayo umakoti andithi kuthiwa kudala oomama xa bezotshata babefaka amaqanda ufike befihlwe intombi engavuye ibihambe phandle xa uphuma endlini umama akasemhlophe umtshakazi athi wayiphuma ke esithile ma ephose umtshiya sephuma kuthiwa yho akasemhlophe akathambisanga la mtshakazi
Vela nto natural. Ngoku abanamhlanje hayi uyayijobha le nto ajike complete futhi umntu kathi ne afake nento amasiyaka uyabona baxakile bona ziyekeni ezi zinto xa nisithi niguqukile qhubekani nazo ningaguqukanga yandiva ziyekeni xa nisithi nibuyile itake fulani esibini into efuneke niyireve Thing that exposes her breast. ufike nezinxiba fike kuvele ezitaba haleluya uze futhi uyancama uye epulpitini amabhele na abenathi uyathela ilokwe nje emveni kokuba ngafaki into yakhaya nesuka sakalethi fihla baniyeke abantu ninxibe kakubi awu zasimotsha iinkonzo zamasindiswa uyabona ligqithwe enantsikeni iRoma uzuyibona inxibe engena ngebhulukhwe ecaweni umntu wasekusile anini ndaba kodwa nithi abazi Thixo nina nazo Thixo kunezozo babone bengena endlini kaThixo behamba ngeebhulukhwe zabo abantu enithi nina bazi Thixo oze ubabone kwisile sethi bezinxibele nto ukizoza abantu basechurch namawisile obafike benxibe amadoda khona enxibe zawo eziqinileyo engathi azogibela amahashe etakataka soze uthola abantu basetshetshi benxibe kakuhle imivunduzo yabo bantu bendilisekile aba bantu nina nithi abazithixo kodwa jonga aba bazothixo ngeke umethembe ephuma enkonzweni akaqami nokama namhlanje abafana banamhlanje baqame badlakadlaka baphethe isijiko sabo babethe inwele zabo ezidlakadlaka ezi zinto nabaposti nabaprofeti namadoda amadala namhlanje ndiwabona ndiwabukele akaklamanga entloko madoda aphumela abafazi ayekonziweni soze uyibone indoda yasewisile iphuma ingazilungisanga indoda yasetshetshi yaseRoma umntu wasetshetshi ozongena umbone balisikisi le ndoda ungambaleka lo phuma ecaweni uthi naliphara ungalimazi phofu ngumzama because inguquko khange ibekho kulo mntu efika waphinde wanelishwa lofika ecaweni yabantu abangaguqukanga ufundisa akaguqukanga yonke into epsilwa lilizwe kuyifake phakathi kuzabe nabantu abaninzi evangelini akusetyenzelwa abantu kufunwa iquality siyevana uthixo akanandaba nequantity kunale nto kuthiwa iquality siyevana babini bathathu njengoba abantu emangaka nje kuvulwe zabhukwa into yoba kuleqwa abantu uba mandibe nenamba enintsi imali kum nditye kamandi nomkazi ndikumbhale ekugcineni xa ufunda incwadi kaJeremiya chapter 5 verse number 30 yedwa siyivale iBhayibhile ngokulandela msindisi wenowa ndenzela uba ngabe uyabona uba zinzima into uvele ukroxisa igama lakho iintsuku zisentlanu Jeremiah chapter number 5 verse number 30 verse number 30 khawuleza Kuhle isikizi elothusayo kulo mhlaba. uhle intoni emhlabeni Isikizi. lesikizi libi ngolo hlobo ewe
Bashumayela ubuxoki. Abashumayeli bashumayela ubuxoki emhlabeni. Yo. Emhlabeni abantu bashumayela ubuxoki. Hamba khawuleza. Bingelele bona bakhokhela ngokwentando Abantu yabo. bakhokhela abantu ngokwentando yabo. Intando yabo. Intando yabo. Hamba tata. Ntini abantu bam Hey, labantu bam. bayakholwa ilona. Bayayithanda le ndlela abakhokhelwa ngayo. Bayithanda abantu bam. Yo bayayithanda. Bonwabile abantu bakaThixo. Yo. Uyekwa nje. Hamba khawuleza fulani bantu bambonwabile. Tata bayayithanda inkonzo engakhusiyo abantu. Bayayithanda inkonzo yabona xa ushumayela inguquko usithinta endonde ezithintayo uyonyakaza umhlaba. Unyakaza umhlaba. Hayi. Unyakaza umhlaba. Unyakaza uSathane ukuremove izinto ukususa izinto ebantwini. Into engathethwayo le. Engathethwayo. Hamba. Uthini ke xa igqiba? Kodwa nothini ngomhla wokugqibela. Ngomhla wokugqibela nizawuthini? Ngomhla wokugqibela nizawuthini nje banivumela. I wonder. Nithanda uba niyekwe ningangeniswa, ningakhuzwa. Nawuthini ke ngomhla wokugqibela? Ekugcineni kukona bukuyo khona mama wabani nizawuthini ngomhla wokugqibela? Abantu bam bashumayela ubuxoki. Babingeleli bakhokhela ngendlela abathanda ngayo. Uthi ke ngombhali nabantu bam bayayithanda le nto bayenziwa ngabantu. Ivangeli libuyekelisayo lana yokumandi. Umandi. Mandi. Yabona xa ufuna uThixo uyasuka apho ngekho straight uye kule ndawo straight. Fana nomntwana ofuna abazali. Ubaleka kwabo kuyise nonina ostraight. Awuhlala kwayisemncinci apho kunxiba wonke umuntu. Kunxiba wonke umuntu apha inothando. Lo mntwana uzoyibona uzawuba nekamva nalo muntu lo. So azabe nekamva ndithi ubaleka abazali bakhe ubaba straight bheka kulomncinayo. Tata omncinci uyanxila phela. Nxila wonke umuntu phakathi tata omncinci. Awuhlala hayi kumandi phakathi tata omncinci baphila kamandi. Yo basizihogweni kayihlo omncinci. Soze nekamva. Nesikole zawusiyeka. Kodwa uhleli phako wenu phako street kona kusasa uzovuna. Laa nto ibingathi kwengcinezela ibibubomi obi. So bufuna ukwakeka evangelini. Suka entweni ekuyekelelwa yonke into. Yekelelwe yonke into. Yekele yonke into kude kubone namadoda angakholwayo. Bilisoze lisemkhamu kulaxa. So amadoda umfazi baba nonxiba ibhlukwe abafazi abangakholwayo baziphethe ngesidima abahlonipha abazali babo baphila kakuhle. Athi lo athi usindisile abe ihlathi yanika. Usindiso siluhlaze kakhulu ngenxa ungena kwabantu abangaguqukanga. Xa ujoyina kwisalvation kukho izinto ezisuswa nguThixo ngokufuni nazo. Njengoba sibheke emanzini isithandaza nje sikondeze inhliziyo yakho uthandaze kuThixo ubone ungaphinde ube yile nto yiyo na. Kukho into ezisuswayo xa usondela kuThixo. uThixo akasoze akwenza into yami ihlekiswa apha esithubeni kuthiwa nimbheke unxibe kanjani utheni ukhuzwe ngabantu uphuma kuThixo awuphumi emnyango ungemanga kakuhle kuThixo awuphumi kwasemnyango anxiba kuhle kungena pha kuthiwa akawusijonge unjani xa unje kuthetha into ngaphakathi kuwe uba ngaba awuyiva le nto ithethayo ufike ecaweni kukhona umuntu okhuzayo baye wena nxiba kakuhle ubungumntu ongumama umama kudala babethi babebona intombazana ingena emnyango bayibona le nxibo bamqwetha eze naye omnyama ubhatele ufike ubhatele isikeyiti esihle ubonele ndlela unxiba ngayo mntanam uzinxibe le kusasa uzinxibe le uphoxe ukuthi sako ubandile kusithembile uphoxe uza akathethi nokuthetha vele akunike mntanam ndiyakucela ke uyiyeke ke le mntanam le nxibele ngoba ibona uba le ndlela unxibe ngayo unxitywa ngayo akudayiswa mzimba apha kwindlela yokunxiba yabantu xa besazana yaguquka eyona nto isinceda ukuguquka xa uguqukile kuyesukwa ithi laa ndodana ndiyawusuka ndiye kuba uvesi 20 ithi yesuka siyevana xa uguquka uyathini yasuka uyasuka yasuka yasuka kubonakala xa uguquka suguquka njengomlomo bonakala ukuguquka uPawulos bonani izinto zalo muntu oKristu suke zabantsha utheni wena into ezindala kodwa umlomo usithi nditshintshile utshintshe nini tshintsha xa utshintshile cela sime ngenyawo sithandaze
Baba wethu ongcwele onamandla, Sibongile Yesu. Thixo wethu ophilayo. kule thuba elihle Siyabonga Jesu. lokuba Nkosi ubeke abantu phambi kwethu sithethe ilizwi lakho ebantwini. Baba wethu othandekayo, siyathandaza ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha, amandla kaThixo angaphinde Nkosi agcwalise impilo yethu. Baba wethu onamandla, ukuze siyivume intando yakho emhlabeni, siyivume intando yakho emhlabeni, sivume thina intando yakho emhlabeni. Baba wethu onamandla, intando yakho ayifani nentando yethu, yahluke kakhulu. Baba wethu onamandla onke, hlukile intando yakho kwethu. Baba wethu ongcwele, sifune yakho intando, ngoba eyethu intando isithabalalisile. Baba wethu onamandla, yethu intando sinamanxeba ngenxa yayo intando yethu. Baba wethu onamandla, siyathandaza mhlekazi, athi indawo njengoThixo ume kunye nathi, usityhile ngamandla egama lenkosi yethu. Aba bazalwane abathi bakhulile Nkosi, ncedisana nabo ekuguquleni indlela zabo. Nkulunkulu wethu, siyabulela, siyakhothama kuwe, athi indawo njengoThixo egameni lenkosi yethu Yesu waseNazaretha. Siyabulela, phuma nathi ke Nkosi, siphuma nceda abantwana bakho ezintweni zonke, uphinde ube ngummangaliso yegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Qhubeka ke Nkosi suku lonke, kube nguThixo unikeza abantu bakho amandla okuthandaza, inhliziyo